Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Les nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Dan Lasanble Nasional zordi tanto, finn vot Children's Bill avek amannman, alor ki Children's Court Bill avek Child Sex Offender Register Bill finn adopte san amannman. Trwa bil pou enn pli bon sosiete avek plis sekirite pou nou bann zanfan, selon Premie Minis. Dan lakour zordi, Atma Bama finn retir so soutien a petision elektoral Surendra Dayal, alor ki Top FM inn sispann pou 3 zour apartir dime gramatin pou breach of ethics dan enn program. Blood Donors Association ek Labank Disan pe organiz enn mega blood donation lor Esplanad batiman Emmanuel Anquetil Port-Louis dime, depi 7 er gramatin ziska 6 er tanto, finn fer lapel a zenerozite piblik. Deor, Joe Biden inn fer enn gran pa ver Mezon Blanch. San sirpriz, eta par eta, bann gran elekter inn konfirm so viktwar. Nou koumans avek enn bon nouvel, lapey avek bonis lafin lane pou verse pou bann fonksioner ek anplwaye bann kor paraetatik avek bann departman gouvernman vandredi 18 desam olie le 22 desam, dapre enn desizion minis Finans Renganaden Padayachee ki'nn pran zordi. Enn mo lor deklarasion dibien, sa lalwa la inn vote an 2018, apre finn amande an 2019 ek li'nn promilge le 22 out 2019. Selon Declaration of Assets Act, tou dimoun ki fayir pou deklar so dibien ou fer enn fos deklarasion kapav gagn enn lamann ki pa depas 1 milion de roupi avek enn penn prizon ki pa depas 5 an. Selon avoka Hansraj Sanasi, ansien anketer l'ICAC, ena bann guidelines pou ed bann ki konserne pou soumet zot dibien exakteman. Ou pou gagn plis detay dan nou biltin an franse. Nou pas a enn bilan parlman zordi. Avan summing up, minis Kalpana Koonjoo-Shah, Premie Minis, inn partisip dan bann deba lor trwa bil. Sa trwa proze de lwa la ena enn linportans kapital pou fer Moris vinn enn pli bon sosiete avek plis sekirite pou nou bann zanfan e kot kondision enn zanfan pou revalorize. Pravind Kumar Jugnauth inn osi dir ki zame okenn gouvernman inn fer otan pou koriz bann inzistis ki bann zanfan ek bann pli vilnerab lasosiete konfronte. Premie Minis inn presize ki ti pe atann sa bann nouvo lalwa la depi bien lontan. Plis detay avek Valérie Kali. Moris, ki signater Konvansion Nasion Zini ki relatif a drwa bann zanfan, bizin met an plas enn sistem ki favoriz enn lanfans pli sir a tou bann zanfan Larepiblik. Osi, sa trwa lezislasion la, li reflet laspirasion di pei an antie pou enn meyer proteksion bann zanfan ziska zot 18 an. Monsieur le Président, les textes de loi que nous débattons représentent une avancée considérable en faveur du bien-être des enfants. Jamais un gouvernement n'a autant fait pour corriger les injustices auxquelles sont confrontés les enfants, les femmes, les personnes âgées et les plus vulnérables de notre société. Laissez-moi rappeler à la Chambre que la sécurité de nos citoyens est au cœur de nos préoccupations. Et depuis que nous sommes à la tête du pays, nous avons choisi de nous ranger du côté des victimes et des plus faibles. Ce gouvernement ne laissera pas les agresseurs d'enfants dormir tranquilles. Monsieur le Président, la peur, l'insécurité et l'angoisse doivent changer de camp. C'est justement la finalité des textes de loi qui sont devant cette auguste Assemblée aujourd'hui. Avec le Children's Bill, le statut de l'enfant au sein de la société sera révalorisé. Monsieur le Président, le Children's Bill traite d'un large éventail de délits, tels le mariage forcé, l'abandon d'enfants, la prostitution infantile, l'enlèvement des enfants par des parents ou par d'autres personnes, la pornographie infantile et le bullying. Tous les actes qui puissent être préjudiciables à la dignité et à la sécurité de l'enfant seront sévèrement punis. Les enfants ne devront pas non plus subir des actes de discrimination sur la base de leur sensibilité culturelle, appartenance religieuse, race, genre, caste, statut socio-économique, opinion politique, condition physique et mentale, entre autres. La nouvelle architecture légale et institutionnelle qui se met en place vient rehausser de manière notable les garde-fous contre les abus à l'encontre des enfants. Premie Minis relev bann diferan amannman ki finn aporte a bann proze de lwa. kouma konkibinaz sou laz 18 an ki dezorme enn deli, laz legal maryaz a 18 an, responsabilite kriminel a 14 an, entre autres. Pravind Jugnauth dir ki bann parlmanter de de kote de lasam finn partisip a bann deba de manier konstriktiv. Pravind Jugnauth dir ki li fier ki se so gouvernman ki pe vinn avek sa bann proze de lwa la. As Prime Minister, I am proud that my government is today bringing fundamental improvements which were long overdue and which no former government has had the courage to bring. I have no doubt that these will give better care, protection and assistance to our children. We, on this side of the House, are satisfied that we have lived up to the challenges that children are faced with and are confident that the changes being brought will not only benefit children, but our society at large. Mr Speaker, sir, as the great statesman and former President of the Republic of South Africa, Nelson Mandela, once said, and I quote, "There can be no keener revelation of a society's soul than the way in which it treats its children." Unquote. Thank you. Premie Minis finn osi felisit laminis pou sa lavanse mazer dan proteksion bann zanfan morisien. Touzour dan Lasanble Nasional, zordi tanto finn vot Children's Bill avek bann amannman, alor ki Children's Court Bill avek Child Sex Offender Register Bill finn adopte san amannman. Dan so summing up bann deba konsernan sa trwa lalwa la, Minis Legalite de Zanr ek Bienet Lafami, Kalpana Koonjoo-Shah, inn estime ki li finn gagn enn santiman ki li finn akonplir so devwar avek bann striktir legal ki pou ankadre bann zanfan kont tou form abi dan Repiblik Moris. Minis Koonjoo-Shah inn osi felisit toulede kote lemisik ki zot inn preski inanimman soutenir sa trwa bil la. Parmi bann amannman ki'nn vote, ena konkibinaz avek enn zanfan dan mem lakaz ki pou interdi asterla, osi ninport ki akt indesan vizavi enn zanfan, mem avek so konsantman, pou reprezant enn deli. Plis detay avek Abdel Bolaki. I am satisfied as Minister responsible for children's matters that all our hard work has received positive acknowledgement from all quarters. I also wish to share with the House the numerous messages of congratulations received from the media, the NGOs, the civil society, and professionals dealing with children. Even the European Union has very highly commended the various innovative provisions brought up in these three legislations, Mr Speaker, sir. Many provisions of the bills required bold decisions, like setting the legal age of marriage at 18 without derogation, prohibiting cohabitation, setting the age for criminal responsibility at 14, setting up a dedicated child-friendly court, and introducing the child sex offender register, as well as increasing the range of penalties drastically across the board for child offenders. And Mr Speaker, sir, you can only achieve those if you have a strong leadership at the helm of the country. These are possibly unstated observations, but they are so critical. And hence, allow me, Mr Speaker, sir, to pay tribute to the Prime Minister, Honourable Pravind Jugnauth, for his second-to-none leadership and for unflinchingly supporting my views as Minister responsible for child matters on these very critical and very sensitive provisions. E dan koumansman seans parlmanter zordi, Premie Minis inn fer enn deklarasion pou reponn enn kestion siplemanter depite Lobine le 8 desam konsernan enn bes dan bidze ki done pou konbat trafik ladrog. Pravind Kumar Jugnauth inn explike ki li aplik zis a sa lane finansier la, lakoz sitiasion ekonomik difisil ki COVID-19 inn provoke, ki Minis Finans inn fer enn reket avek bann minister pou ki zot diminie zot bann depans par 10%. Sinon, selon Premie Minis, depi 2016, so gouvernman inn kontigne ogmant bidze pou l'ADSU, finn azoute ki depi 2018 ziska ler finn aloue 42.8 milion roupi a l'ADSU pou aste bann lekipman modern e ki kapav adres problem trafik ladrog. Lot deklarasion Premie Minis dan Parlman ti konsern enn kestion siplemanter depite Aadil Ameer Meea le 8 desam. Sa kestion la ti axe lor propozision garanti labank 403 000 roupi pou kapav al Agalega. Dan so deklarasion, Pravind Kumar Jugnauth inn explike ki sa propozision la inplik bann fre medikal depi Outer Island Development Corporation e ki li konsern zis bann Morisien ek etranze ki al Agalega. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki sa garanti labank la finn met an avan lakoz li inklir deplasman Dornier ki angaz enn bann kou inportan pou bann transfer medikal irzan ver Moris. Ti tanporerman sispann sa propozision la, selon Premie Minis, alor ki pe atann enn desizion final depi Outer Island Development Corporation. Kouma nou ti pe dir ou yer, Konsey Vilaz Moka inn organiz so dine aniel pou bann gran dimoun larezion dan Redwi. Dan so diskour, Premie Minis inn rapel kontribision bann gran dimoun dan devlopman pei. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki inn rekrit 250 dokter anplis pou servis swin a domisil pou bann dimoun ki pa kapav bouze ek res lor lili. Sef gouvernman inn osi reafirm so langazman pou protez popilasion kont COVID-19. Plis detay avek Megan Ponapanaiken. Fidel a latradision, Konsey Vilaz Moka finn invit bann ene larezion pou so dine aniel. Sa levennman la finn deroul dan Tamil League Redwi, an prezans Premie Minis Pravind Jugnauth ek Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun. Lokazion pou bann intervenan rapel kontribision bann senior a devlopman nou sosiete. Kom senior citizen, nou ena boukou a aprann de zot. Se zot pilie de lasosiete. Dapre Vis Premie Minis, bann gran dimoun bann veritab gid pou pei ek gouvernman pou fer tou pou protez zot. Pei pe pas par bann moman difisil, me nou bizin gard nou latet lor nou zepol e nou bizin asire ki nou kontigne fer bien e nou kontigne asire ki sak Morisien res dan le bien-être e res an bonn sante. Le gouvernman ena a ker lintere bann personn aze. Pandan so intervansion, Premie Minis finn evok bann fasilite ki done a bann gran dimoun. Li finn dir ki lesperans lavi dan Moris finn sot 63 an pou vinn 74 an depi lindepandans. Pei ki ena 236 000 dimoun ki ena plis ki 60 an. Zordi, kan mo get ki manier sitiasion inn evolie avek letan, sirtou se dernie zane, ki kantite bann mezir nou pe pran pou ki nou kapav ed nou bann gran dimoun, pou nou kapav fasilit zot lavi. Mo bien fier de sa parkour la. Kan nou pe get seki pe arive dan lezot pei, kan nou pe get ki manier laba pe bizin fer lockdown lakoz viris pe propaze, be nou isi, mo bien kontan e mo fier ki nou ere, nou pe kapav rasanble, nou pe kapav fer bann fonksion, nou pe kapav partaz enn dine ansam. E donk, mo pou fer tou pou nou kapav protez lasante de nou popilasion. Bann senior ki aple a fer parti bann asosiasion trwaziem az, afin ki zot kapav profit bann aktivite ki organize a zot lintansion. Dan enn kominike, Mauritius Ex-Services Trust Fund pe inform bann ansien konbatan avek bann vev ansien konbatan ki apartir zanvie 2021, pansion ki zot resevwar pou peye par Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional. Bann benefisier ki gagn zot sek depi biro Trust Fund pou gagn peyman atraver biro lapos pli pre kot zot lakaz apartir zanvie 2021. Zot bizin amenn zot kart ver zonn depi Trust Fund avek zot kart didantite pou pey zot pansion mem zour avek pansion vieyes. Apartir le 4 zanvie 2021, tou nouvo aplikasion konsernan pansion ansien konbatan avek vev ansien konbatan pou bizin fer avek Minister Sekirite Sosial. Atmabama inn adopte enn pozision netralite konsernan petision elektoral Surendayal dan Lakour Siprem. Li'nn koz so desizion pou deziste depi sa kes la dan Lakour Siprem zordi. Li'nn koz so lintansion pou promouvwar linite dan popilasion alor ki ena enn peryod de kriz. Plis detay avek Sarah Ono. A sa sorti de Lakour Siprem, Atmabama inn koz lor so desizion pou res netr dan kontestasion eleksion Pravind Jugnauth par Surendayal an Kour Siprem. Lom dafer la pe dir ki bizin promouvwar linite lapopilasion an se tan de kriz. E zordi, ofisielman, mo finn al a Lakour Siprem, enn demann ziz to be put out of cause. E apre diskision, nou finn tom dakor ki mo pou pran pozision de netralite. Savedir, I will abide by the decision of the court. Mo fer konfians a lazistis di pei. Lakour a agree a ma demann. Donk, je vais être dispensé de présence dans l'affaire Dayal kont Pravind Jugnauth. Nou anfas de trwa kriz inportan. Premie, se enn kriz saniter mondial. Enn deziem kriz extrememan inportan osi, se lakriz ekonomik. E la, zordi, nou, a Moris, nou anfas enn lot kriz, enn kriz dinite nasional. Ena dimoun pe fer demann de rasanbleman de bann minorite, kont ki mo extrememan inkie. Pou sa trwa rezon la, mo panse ki nou pei dimann serenite, solidarite e travay ansam, ser lekoud pou nou kapav avanse ansam. Atma Burma inn osi demande ki li pa prezan pandan bann prosin konparision an kour konsernan sa zafer la. Permi Top FM pou sispann pou 3 zour, setadir apartir 6 er gramatin dime ziska le 19 desam 6 er gramatin, selon Independent Broadcasting Authority. Sa stasion radio la inn anfrenn kod kondwit difizion. Sa finn pase le 24 fevriye pandan lemision Tempo Laso. Dan sa program la, IBA estime ki linvite Top FM, Jack Bizlall, inn tenir bann propo ki provokan ek danzere, ki inplik Premie Minis Indien Narendra Modi, ki linn akize ki li oule instor lanimozite etnik dan Moris. Apre plizier odision, sanksion la finn tonbe zordi, Top FM pa pou kapav emet pandan 3 zour. Dispozitif karantenn Minister Lasante ek Biennet inn permet deteksion enn ka inporte COVID-19 zordi, enn misie ki sorti Lafrans. Pasian la so leta de sante stab ek li finn transfere dan New ENT Hospital. Moris inn anrezistre 524 ka COVID-19 ziska ler. Dan Moris finn ena 10 dese, 489 inn geri, alor ki nonb ka aktif, li 251 708 dimoun ki an karantenn. Kouma sak lane an desam, Blood Donors Association ek Labank Disan pe organiz enn zourne nasional don disan. Sa mega blood donation la pou fer lor lesplanad batiman Emmanuel Anquetil, Port-Louis, dime, depi 7 er gramatin ziska 6 er tanto, avek kolaborasion Minister Lasante. Nou bizin res rapel li ki toulezour bizin disan pou bann diferan swin medikal, bizin 150 pint, seki explik nesesite pou dimann zenerozite lapopilasion, sirtou bann zenn. Sa fer 19 an ki enn zourne spesial li organize pou donasion disan a Moris, e an sa mwa de desam e festivite, pe fer apel a lazenerozite de lapopilasion e sirtou a bann zenn. Nou lobzektif set ane si, se ki omwin nou gagn 1500 pint de san isi, apartir le 15 desam ziska le 10 zanvie. E nou tou kone ki lirzans li pou touzour la, lademann de san li pou touzour la, e mo bizin dir li ki nou bizin apepre 50 a 60 000 pint de san sak ane. Nou ena ke 10 poursan de bann zenn de 18 a 25 an ki pe donn so disan. E osi nou ena 16 poursan bann madam ki pe donn so disan. Mo fer enn lapel pou ki sa bann zenn la sirtou vini. Bann bezwin kotidien de disan, li pe ogmante lane an lane e ena enn irzans avek bann demann konstan. Zordi zour nou ena apepre 1350 pasian ki dialize regilierman. Nou ena anviron 600 a 700 operasion leker ki pe fer a Lil Moris. Bann zanfan ki gagn bann brilir ki bizin disan. Nou ena osi bann mama ki fer akousman difisil, bizin disan. Pasian ki anemik ki bizin disan. Nou ena bann aksidante larout ki vini, parfwa ki li nesesit boukou disan. Kan ou gete lademann de san, li tre inportan. Kan ou pe donn ou disan, ou pe sov enn lavi. Randevou donk demin a lesplanad de batiman Emmanuel Anquetil a Port-Louis de 7 er gramatin a 6 er tanto. Nou retrouv ou apre enn poz piblisite. En été, faites-vous plaisir en savourant les délicieuses glaces Miko en famille ou entre amis. Miko. Miko, bonheur à partager. Un produit made in Maurice. Dan laktialite internasional, Joe Biden inn fer enn gran pa ver Mezon Blanch san sirpriz. Eta par eta, bann gran elekter inn konfirm so viktwar ki ti anonse de le 7 novam, me ki enn mazorite repiblikin avek Donald Trump kouma lider pe ankor refiz pou admet. Joe Biden inn ofisielman vinn fitir 46em prezidan Lamerik, kan Kaliforni, kot li'nn gagn enn larz viktwar le 3 novam, inn donn li so bann vot pou met fin a enn sispans ki finn artifisielman antretenir par prezidan sortan. Nou get bann nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, bann niaz ki asosie a enn zonn instabilite pe inflians letan lokal ek li pe deplas lantman ver lwes. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann niaz pandan lanwit avek bann lapli. Lapli pou parfwa intans ek modere lor lamwatie les lil, nor ek lor plato santral avek bann oraz izole. Pou ena brouyar ki pe prevwar dan bann oter lil. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 21 degre lor plato santral ek 23 ek 25 degre lor lakot. Pou ena bann niaz dime gramatin avek bann lapli ki prinsipalman dan les, lenor ek lor bann terin elve. Letan pou ameliore gradielman dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor lakot. Divan pou soufle depi lest a 25 kilomet er avek bann rafal 55 kilomet er. Pou osi ena lapli. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag lor 2 met. Mare ot dime 2 er 16 ek 13 er 38, mare bas 19 er 56 ek dime 8 er 2. Leve de soley 5 er 25. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.